Hama Queen, ndakubaza, aya matora yimirije, aya matora ko bariyamamaza, ni amatora yiki? Écoutez très bien. Yo gutora umukuru w'igihugu. What did you say? Hello guys, ni sawa, murameze neza? Je meze bien cane gose. Toke toke, uyu munsi turi muri mood y'amatora. Twagiye. Bite? Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Witwa nde? Queen. Mugisha Deva. Mwezi Holland. Nitwa Jimmy Cliff. Queen, mu Burundi wowe uzi ko hari imigambwe ingahe? Ibiri. Uyu mwaka ndibaza ko bayigabanije. Avant c'était à peu près ma vingtaine, ubu ndibaza ma dizaine. Pardon. 29. No, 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 no. Hama ndakubaze Cliff, abantu baja gutora, ni iki kwemera kuja gutora? Niyahe ma critères bisabwa kugira umuntu aje gutora? Ico nzi ca mbere nuko uba ukwije 18. Ica kabiri nuko uba uri umuntu novuga akomeye neza mu mutwe, utari umusazi. God have mercy upon us. Ça je passe. Tu passes? Genre nta na myaka uzi umuntu yemerewe kuja gutora? Ama critères sindayasoma kabisa. Ni uko uba ufise 18 ans, kugira ufise karangamuntu, hama nkaba ndi umwenegihugu, nta kindi nzi. Yes. Hama Queen, ndakubaza, aya matora yimirije, aya matora ko bariyamamaza, ni amatora yiki? Écoutez très bien. Yo gutora umukuru w'igihugu. What did you say? Tuzoja gutora abashingamateka. Amatora y'abashingamateka, aba chef de quartier, ndibaza n'abanyumbakumi. None abashingamateka baba bakora iki? Nshinga amateka. Je niyumvira yuko ari bo baba basanzwe bashinga amateka. Bon, nuko bivugwa yuko ari n'abashinga amateka. Like nibo bashinga amateka. Jesus is Lord. Ico nzi nuko ari abantu baba baserukira abanyagihugu. Iyo umunyagihugu afise ikibazo kanaka agomba gushikiriza, babicisha ku bashingamateka, hanyuma abashingamateka bagashikiriza ico kibazo mu nzego nkuru. Jewe ibyo bintu ntabyo ntahuye n'ukuri. Naryo bavuga kuja gutora abashinga. Ndibaza ko ari gutora ngira ingingo igomba gufatwa, sinzi. Yes. Peace out. Peace out. Yeah. Peace out. Peace out.